Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أريا بينا ومهدنا جميع شيخنا وعلى قلبنا رجلا صلى الله عليه وسلم الجيلان قبل على سيدي سيبا يجعل الرسل قبل سمنا المدني وإلى قبل العالم سيدي سيبا محمد على الغزال المشيبنا من الرحمن الشيخنا وعلى سيدي الكلام بين ليس على الجنة سيب الوراء سيب وكسبنا جيس مع الشيخ المرب الرحينا العالم العلم سيب الكرم أبو محمد أمين بدأ سمسينا الله نسلم على بجري وإلى شيخنا وإلى شيخنا فإلى مؤلف حبيب الله الحدث بلا واري بينه ومهدنا لمن فقام له وجاد أنفسهم على هزينه وعلى منابي شيخنا سنبنا بشير سورة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بالعالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله وكيلا وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بجاه النبي وسدد لساني دستور درسكم على سبيل النية به عنكم فحشر فنادى فقال وإذا تتلى عليهم آية الرحمن خروا سجدا وبكيا وبالفتح يا فتح عجل ذكرهما وبالعلم النبي علم قلوبنا اللهم وسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. Alhamdulillah wa syukurillah. Senantiasa terus kita memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Tak henti-hentinya kita memanjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah juga tak henti-hentinya memberikan rahmat-Nya kepada kita. Salat dan salam selalu tercurah dan terlimpah ke junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat kerabat pengikut beliau ila yaumil qiyamah sebagai wujud rasa terima kasih kita dan syukur kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliaulah kita kenal Allah Subhanahu wa taala dan karena beliaulah kita kenal siapa diri kita sebenarnya. Melanjutkan kajian kita kitab Risalatul Muawanah halaman 4 baris ke-7 dari bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi wa hasyarana fi sumrati fid darain amin. Ad-darajatu salisah وهي درجة النبيين وكمل ورثتهم من الصديقين أن يصير الغيب شهادة. Derajat yakin yang ketiga adalah derajatnya para nabi-nabi. Nah, kalau kemarin derajat yang pertama ashabul yamin bisa ragu, bisa yakin. Derajat yang kedua derajat orang muqarrabin, itu seakan-akan menggaib sudah kelihatan. Yang ketiga derajat nabi-nabi ini bukan lagi seakan-akan yasirul ghaibu syahadatan, jadilah yang gaib itu menjadi nampak. Nah, kalau derajat yang kedua nang gaib itu seakan-akan kelihatan. Misalnya kemarin itu kita melihat sandal bini, seakan-akan bini ada. Kan tuh nang gaib seakan-akan ada. Itu derajat yang kedua.
Kalau derajat yang ketiga ini bukan seakan-akan lagi, jadilah nang gaib itu ada. Melihat Nabi itu bujur-bujur melihat, kada lagi seakan-akan Nabi, kada lagi. Tapi bujur-bujur nampak hadir Rasulullah. Melihat af'al Allah itu jelas. Melihat dengan Rasulullah itu nampak. Artinya bujur-bujur bertemu Rasulullah, kada lagi dalam mimpi, tapi bujur-bujur Rasulullah datang. Itu derajat yang ketiga, itu nang gaib itu sudah jadi nampak. Nah, kada seakan-akan lagi toh. Artinya kasyaf ngarannya, kasyaf. Wa yu'abbaru anha bil kasbi, nah ya kan, dan diibaratkan mereka itu dengan kasyaf wal iyan, dan nyata. Jadi nampak di depan mata. Melihat perilaku seseorang itu kelihatan nampak. Jadi orang nang kasyaf itu, kita di hadapan orang kasyaf, nah kita ini ketahuan sidin, kita ini bersifat seperti apa. Kadang-kadang makanya dilihat sidin kita itu moha itu ada, bisa moha binatang, bisa moha babi, bisa moha manusia. Kada lagi manusia seakan-akan binatang, ada nang tampak di hadapan sidin nang kasyaf tu kita ini nang kayak binatang. Artinya apa? Apa sifat kita? Bila sifat maakalan ni, binatang apa nang bisa maakal? Bila sifat culas, binatang apa nang culas itu. Jadi kita ini dilihat oleh orang nang kasyaf tu, ya nang kayak itu tu. Nah, jadi makanya kita kadang-kadang di hadapan orang nang alim, nang hawas tu, rasa mindir, ya kalau rasa mindir, rasa asa kada ini, sebab kita ini merasa kita ini banyak dosa, dan dilihat sidin kita itu kayak kada manusia. Nah, ahli kasyaf ini kada semua orang bisa mampu, kada semua orang bisa mampu. Banyak orang yang gagal derajat wali itu di bintangan kasyaf ini, di bintangan kasyaf ini. Nang gagal di bintangan kasyaf sudah anak sesat selangkah aja lagi jadi wali. Cuma kadang-kadang kada tahan ujian, ya nang tersambat. Kada tahan ujian, ya taungkai. Akhirnya nang jadi wali berubah menjadi pananamba, jadi dukun, pananangguh. Tertarik dengan dunia, melihat orang kasyaf karena melihat di dalam tanah dia oh ada emas, oh dia oh ada minyak, oh dia ada intan, oh dia ada ini dan itu, melihatnya. Nah, ujiannya di situ. Bilanya ada hubud dunia, Allah lama ambil hadu benda yang tersimpan. Makalan ini kayak apa benda yang kalihat dalam batinnya itu, yang kira soal diambilnya. Nah berarti hubud dunia sudah, akhirnya hilang kasyafnya, diambil Tuhan. Kenapa menjadi hubud dunia? Orang yang kasyaf nang kada terpengaruh itu, sekadar melihat saja, kada berkisah, kada bercerita, jalan aja. Oh ini ujian. Ujian dari Allah. Terus pandanglah semua makhluk ini dari Allah Ta'ala. Jadi yang ada, cuma kada ada kepingin hendak mengambil dunia itu. Nah, itu baru makamnya orang sudah wali. Makanya Jugur Bahari, derajat yang paling tinggi itu derajat Nabi, derajat kasyaf. Makanya rata-rata orang gagal jadi wali itu di kasyaf itu. Karena mak ambil, lalu mengungkai, lalu mengoyak ikan ini jadi ini, ikan ini dan sebagainya. Nah, setiap orang bisa menjadi ahli kasyaf ini, bisa, asalkan kita tuh hati kita bersih, kita berikhtiar membersihkan hati kita. Orang yang diberikan sifat ini harus hatinya tuh mantap memandang semua makhluk itu baik semua. Walaupun zahiriyahnya kadang-kadang bertentangan dengan syariat, tetap batinnya ini dia memandang orang itu baik.
Misalnya kita melihat orangnya gawian menyanyalah itu macam-macam ya kalau menyanyalah deh. Ada banyak bahyang, maubat, pokoknya menyanyalah lah. Nah orang lah hatinya udah bersih, walaupun gawiannya itu kada baik, hatinya itu tetap orangnya sangka baik, tetap baiknya pada diri kita. Kadang merasa kita nang harap pada inya ada. Tetap hatinya tuh baik daripada kita. Kayak apa caranya? Caranya adalah kita kada tahu akhir dari kehidupan ini. Apakah inya nang baik, apakah kita nang kada baik? Nauzubillah, kita kada tahu. Walaupun si A ini zahiriahnya berbuat nang kada baik, siapa tahu Allah memaafkan apa nang digawinya. Nya membela gawiannya macam-macam, gawiannya nang kada baik nih. Tapi Allah memaafkan nang digawinya itu, napa kabar? Kada jadi dosa lah karena Allah memaafkan. Ada kita kada tapi menggawi nang itu sedikit aja kita menggawi nang kada baik nih, tapi amun Tuhan kada maampuni, napa kabar aja? Kada kampuni aja Tuhan, kada kuridai, walaupun gawian kita ini gawian agama baik, tapi gawian baik ini hati salah, nafsu. Gawian baik ini riya, gawian baik ini ujub, gawian baik ini sum'ah, minta lihat, minta dengar, indah Allah, rasa Allah, rugi. Nah misalnya di hati nih menggawi kebaikan nih, lalu Allah kadari tak gawian itu, napa kabar? Nah jadi disitulah letaknya kita tuh sangka baik dengan semua makhluk. Jadi tanamkan di dalam diri kita ini orang lain itu baik daripada diri kita. Walaupun orang tuh gawiannya menyanyalah, tetap kita sangka baik dengan orang itu. Karena kita kada tahu akhir hidup kita, apakah dia yang dimaafkan oleh Allah Ta'ala ataukah kita kada tahu. Semuanya hak fitunya dari Allah sama. Contoh jarulun kayak kita bisa anak. Anak dua. Seikung jarang berbuat kesalahan anak-anaknya. Tapi sekali salah pian sarik benar. Padahal anak seikung ini gawiannya baik-baik aja. Tapi ketikanya berbuat salah pian model nang dendam sarik benar ke anak-anaknya. Nah, ada nang anak seikung ini pembungsunya. Gawiannya ini nyata menyanyalah gawiannya ini membuat jengkel juga. Tapi sayang pian lebih besar daripada kesalahannya. Rata-rata manusia kayak itu kebanyakan bila bisa anak pembungsunya biasanya pawangalnya. Sarabadinya, tapi kuitan tetap banyak sayang lawan inya karena pembungsunya. Artinya apa? Kesalahannya tuh pian anggap kadada karena rahmat kasih sayang pian kepada pembungsunya ini lebih besar daripada kesalahannya. Buktinya inya minta duit, tetap pian beri, inya nukar ini tetap pian tukarakan. Padahal inya rancak maulah kita jengkel. Karena pembungsunya sayang pian lebih besar daripada kesalahannya. Sementara anak nang seikongnya ini jarang berbuat kesalahan, tapi pian kada tapi sayang. Lawan anak nang seikongnya ini tetap pian kaganangan. Kayak itulah kita ini dengan Allah Ta'ala. Kita kada tahu apakah kita nang ibadah ini diridai Allah Ta'ala, apakah seikong ini nang kada ibadah ini berdosa di sisi Allah. Itu urusan Allah. Kita sesama makhluk sangka baik dengan makhluk nang lain. Jangan merasa aman kita nang paamal ibadahnya dengan murka Allah. Jangan merasa aman. Kada tahu kita. Lalu di situ ada namanya dalam ilmu tasawuf disebut dengan khauf, rasa takut. Nah, karena rasa takut dengan murka Allah Ta'ala, rasa takut dengan kalau Allah kada memaafi, lalu banyaki beramal.
banyaki beribadah, banyaki baca salawat, banyaki harap dengan Allah, ya Allah terimalah ibadahku, terimalah amal ibadahku. Nah, ketika kita melihat orang yang kada baik tadi, sangka baik juga dengan kita, walaupun ingin secara zahir melanggar syariat, siapa tahu Allah memaafinya. Masa kita mempunyai seorang yang kada baik, Allah ampun nang hak itu aja memaafkan inya. Nah, itu urusan kita. Nah, jadi disitulah kita harus sangka baik. Nah, orang nangkawan nangka itu akan diberi oleh Allah Ta'ala sifat kelebihan, sifat kasyaf. Jadi melihat makhluk ini sama. Makanya orang nang kasyaf itu kada penyarikan, kada panggapan. Model lus namanya itu nafsu sidin tulus, kada ada lagi sidin marah, kada ada lagi. Semua makhluk ini sama di hadapan sidin. Nah, kita dah. Nah, itulah derajat yang ketiga, namanya derajat yakin. Nah, orang ini jadilah nang gaib itu nyata, dan mereka itu diibaratkan dengan kasyaf dan nyata. Wa bayyana ahlu kulli darajatin tafawutun, dan menyatakanlah mereka para ahli tiap-tiap derajat itu ada perbedaan fi darajatihim. Jadi derajat mereka itu berbeda-beda. Tafawutun ba'idun, perbedaannya ada yang jauh. Wa kullun fadilun, tiap-tiap derajat itu ada kelebihan. Wal bu'du afdalu, dan sebahagian itu ada yang paling afdal. Jadi setiap kita ini derajat kada sama. Yang menaikkan derajat kita itu adalah ilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Nah, bila hendak derajat kita tinggi, banyakilah nuntut ilmu. Nuntut ilmu itu hadir ngarannya gitu menuntut. Nah, kan menuntut. Kada menanai kada. Nah, menuntut kita dah datang. Artinya kita keluar pada rumah, kemana langkah kita berjalan. Itu namanya menuntut. Karena orang menuntut ilmu itu makamnya makam jihad fisabilillah. Jihad fisabilillah. Ketika kita habis umur dalam masa menuntut ilmu, kita itu mati syahid. Dikubur nyaman, dikubur aman, karena kita makamnya mati syahid, orang menuntut ilmu. Makanya Guru Bahari jangan putus di hati itu niat menuntut ilmu. Aja Rasulullah, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Jadi menuntut ilmu itu ada berlebihan. Ya Rasulullah menyuruh kita ini nuntut ilmu, kada ada nuntut harta atau kada. Jadi harta itu belarut aja kita. Jadi oleh karena itu dalam hidup ini tujuan kita itu berilmu, beramal, berilmu, beramal. Bercari itu sambilan aja, sampingan. Jangan dapat huruf, bercari nomor 1. Nuntut ilmu nomor sekian, beramal nomor sekian, yang ngarannya dibunguli harta. Nah, jadi dalam hidupnya kayak apa dalam ini kita nuntut ilmu. Jadi nuntut ilmu itu jangan disesawatakan, tetapi cari peluang yang segera kau nuntut ilmu. Di manakah kita? Di manakah? Ada nang parak kah, nang jauh kah? Nah, harus ada nuntut ilmu. Kada kawan nang saben minggu setengah bulan sekali. Kada kawan nang setengah bulan sebulan sekali. Jangan lebih pada sebulan tuh kada hadir di majelis ilmu. Ini hanya tadi ada kalau tuan guru kita meninggal, Guru Khudari Pasan Sidin, jangan kada nuntut ilmu di sini. Sidin tuh alimnya luar biasa. Lawan guru sekompol itu sabangku. Alim artinya ya kelak. Tetap Sidin nuntut ilmu lawan siapa? Lawan kawan. Aman kita gengsi nuntut ilmu lawan kawan.
menyambat bener ya kawan sekelas terus sekelas sebahagia tapi nudut ilmunya kuliah tuh almarhum guru Hudari kayak presiden hadirnya di majelis ilmu. Orang nang tawaduk luar biasa pasaknya kita Kalimantan. Pasal sidin jangan kada tuntut ilmu. Nah, kecuali kada yang dituntut diparak ke jauh kita. Bila kada nang parak ke jauh, ini nang parak kada, nang jauh kada. Menharta nang jauh dituntut ya. Di mana berjualan rabi dituntut nang jauh. Nah, padahal nuntut ilmu yang lebih utama. Rasulullah menyuruh utlubul ilma, tuntutlah ilmu. Jadi nuntut ilmu itu ada berlebihan kita. Kecuali kita sudah meninggal. Meninggalkan disangui juga. Ya kalau meninggalkan disangui di mana? Di kuburan. Dilajari. Idza ja'akal malakanil muwakkalani bika. Wahai si fulan, bila datang kedua malaikat lawan pian, nah fakul katakan Allahu Rabbi. Bila malaikat bertakun siapa Tuhanmu, ini jawabannya nah Allah Tuhanku. Dibekali ilmu dalam kubur. Mudahan kita diberi hidayah dari Allah Subhanahu wa taala dan ditolong oleh Allah. Nah, derajat kita nanti tinggi itu ilmu di dunia maupun di akhirat. Wa dzalika fadlullah yutihi may yasha. Demikian itulah karunia Allah taala, Allah berikan kepada orang yang Dia kehendaki. Al-maj'alna minhum. Wallahu dzul fadlil azim. Allah yang memberikan kelebihan yang besar. Faslun, ini suatu pasal masuk yang kedua kita. Wa alaika ya akhi, dan lazimkanlah hai saudaraku. Kita ini diakui dan sanak oleh Habib Abdullah Al-Haddad. Amin. Nah, bi islahin niat, dengan membaguskan niat kita. Apa aja niat itu dibaguskan. Wa ikhlasiha, dan mengikhlaskan niat. Wa tafaqqudiha, dan membersihkan niat. Wa tafakkuri biha, dan memikirkan di dalam niat. Qabla dukhuli fil amal, sebelum masuk kita beramal. Nah, jadi kita bila beramal tu bujur-bujur niatnya apa? Bila niatnya dunia yang kita dapatkan, walaupun gawian akhirat. Bila niatnya dunia, jadi dunia, kada jadi akhirat. Nah, tapi sebaliknya, walaupun zahiriyahnya dunia, bila niatnya akhirat, jadi akhirat. Contoh apa? Kita berusaha. Apa usaha kita? Berhumah, berdagang, membil upah, maujik, apa aja gawian samaan. Niatnya apa? Niatnya mencari nafkah buat keluarga. Nah, maka ketika kita berniat mencari nafkah, ada mencari harta, numpuk kekayaan itu ada. Niatnya mencari nafkah. Bilanya banyak, alhamdulillah. Cuma jangan niat menumpuk. Niat mencari nafkah, memberikan untuk keluarga, itu niatnya. Maka berapa jam kita di pekerjaan itu jadi ibadah. Nah, walaupun zahiriyahnya dunia itu jadi ibadah. Nah, disitulah jasidin bagusilah nih niatnya. Sebaliknya, walaupun gawian akhirat, kalau niatnya salah, kan jadi ibadah. Nuntut ilmu kaina niatnya bermegah-megah, kan jadi ibadah. Niatnya hendak mencari kesalahan, kan jadi ibadah. Niatnya menanding ilmu, kan jadi ibadah. Nah, jadi niatnya adalah untuk kita sendiri yang menentukannya. Wa innama likulli bukan. Wa innaha asasul amal, karena bahwasanya niat itu pondasi amal. Wal a'malu tabi'atun laha husnan, dan amal itu mengikut baginya di bidang kebaikannya. Jadi kita beramal itu kuncinya niat.
Walaupun kebaikan kita gawe, bila kita tuh kada ikhlas, hasilnya kada bagus. Ke majelis, bila kita kada ikhlas, ya kada menuntung. Semana. Beramal, bila kada ikhlas, ya kada menuntung. Jadi menuntung tuh kuncinya niat awal. Kita membangun kebaikan tuh niat awal tuh apa? Umpatan kah? Raramian kah? Indah Allah kah? Atau bujur-bujur karena Allah kah? Di situ kan kelihatan. Nah, bila niatnya baik akan ditolongi oleh Allah Ta'ala. In tansurullah yansurukum. Bila engkau ikhlas karena Allah, Allah akan menolong kamu. Nah, di situ. Jadi baik dan buruknya itu akan timbul. Husnan wa qubhan, baik dan jahatnya. Jadi amal itu di situ kelihatan. Wasihatan, sihatnya, bagusnya, wafasadan dan rusaknya. Nah, apanya aja tuh kita lah. Sesuatu itu tergantung niat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat, bahwasanya amal itu tergantung niatnya. Wa innamal likulli imri'in ma nawa, setiap orang itu tergantung apa yang ia niatkan. Fa alaika, nah ini nasihat Sidin, hendaklah engkau lazimi alla taqula qawlan wa la ta'mala amalan wa la ta'zima ala amrin illa wa takunu niyatuka bizalika at-taqarruba ila Allah. Janganlah engkau mengatakan sesuatu, janganlah engkau mengamalkan satu amalan, janganlah engkau mencita-cita suatu perkara, hendaklah niat engkau itu mendekatkan diri kepada Allah. Nah, itu niatnya. Napanya ajakah hendak dekat dengan Allah. Ya Allah, aku menuntut ilmu mudahan parak lawan pian. Ya Allah, ulun berusaha ulun hendak parak lawan pian. Ya Allah, ulun becari ini ulun hendak parak lawan pian. Nah, makanya kita sembahyang itu diberi Tuhan 5 waktu supaya kita tuh lawan Allah tuh jangan jauh. Maghrib jam 6 beparak lawan Allah Ta'ala. Sajam jam 8 Isya beparak lawan Allah Ta'ala. Subuh jauh kalau jaraknya deh. Nah, lalu diberi Tuhan ada celah supaya parak bangun tahajud atau witir tengah malam supaya parak dengan Allah. Dari Isya ke subuh jauh jamnya nih. Jauh kita dengan Allah. Ada sesalahnya supaya dekat dengan Allah, sembahyang tahajud. Yang bahasa yang subuh menuju zuhur jauh waktunya. Ada selak-selaknya supaya jangan jauh dengan Allah, sembahyang duha. Jam 7, jam 8, jam 9, jam atau jam 10 hanya zuhur. Artinya kita itu dianjurkan jangan jauh dari Allah. Yang bah zuhur asar pulang beparak kurang lawan Allah. Yang bah asar maghrib beparak kurang lawan. Artinya 24 jam kita jangan jauh dari Allah. Itu kita dianjurkan. Adalah kita disuruh berjauh ke dekat, itu hikmahnya. Karena bila kita dekat dengan Allah, Allah menjamin semua. Allah menjamin semua. Bila kita perlu ada jalannya, bila kita perlu ada jalannya, itu Allah punya. Karena memang kita disuruh beribadah, diciptakannya kada disuruh orang lain. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kan jelas dah. Aku Allah Ta'ala kadang menciptakan manusia dan jin kecuali untuk beramal beribadah. Nah, makanya itu kita jangan tinggal dua macam ini. Berilmu, beramal, berilmu tadinya nuntut ilmu. Jadi berusaha itu sambilan. Kita tanamkan di hati kita itu usaha itu sambilan. Jangan usaha itu nomor 1, jangan.
Usaha tu sambilan. Nomor satu, beramal nuntut ilmu beribadah, beramal nuntut ilmu beribadah. Itu tujuan hidup kita. Nah itu pesan guru-guru terakhir, pesan guru almarhum guru Khadadi seperti itu. Mudah-mudahan Allah beri hidayah kepada kita berdaan. Wa ibtigha as-sawab allazi rattabahu subhanahu wa ta'ala ala amril manwi bil minnah wal fadli. Nah, jadi mengharap itu dekat kepada Allah dan mengharap pahala dari Allah. Itulah Allah berikan martabat kepada kita tentang perkara niat. Summa qala wa'lam annahu laysa taqwadallah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala beri hidayah kepada kita, Allah beri petunjuk kepada kita, Allah tolong yang amal ibadah taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala, diselamatkan dari fitnah dunia dan fitnah akhirat, dikabulkan segala hajat dan cita-cita, dimudahkan dalam segala urusan majal masyarakat wal afiat dan akhirat. Ala haziniyah dan salih ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.